Tangte kadokave aphan kardom. Pini lethot sitame nanglitum aphan lapuson video nangbonda pi aphan neli angbor-iponlo. Anpente nanglitum labangso video kecheng pen kit an nanglang pusi neli ningje thelo. Anpente kadokave subscriber akorte ingjir lapente kadokave do-an aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan nangchoningri ponji alam abang lason pini abi abang ke nangpaklang ponji alam abi abang ke biya. Biya mane adam asar hedi pangri pangdon labangso video si nanglitum aphan vlog si nangsemar ponlo lasi lake adim konatlo pute lake Tekelangjun la Malong ari pu hedi laso adim alongsi neli non dolo nanglitum aphan nangpaklang ponpo lapen nanglitum kecheng pen kit an nanglang pusi neli ningje thelo anpente labangso nanglitum mane la neli channel alongsi nanglitum akimi lang pute hedi nanglitum abang hedi channel abang subscribe dun iktha. Lapen nanglitum nanglangdun iknon kadokave ta lapente channel abang subscribe iknoi. Kanghon pen nang, kanghon pen hedi, anpen channel nang subscribe dun noi, comment, like nangpidun tha, anpente nanglitum hedi labangso video pini kecheng pen ke neli nangpaklang po apotsi nanglitum hedi video abang nanglangdun ikbom hedi neli. Velongdi harlongdi aroning thungsi. Lake biri ketok bokor le. Di. Biri ketok lo. Nanglitum kam klem lo ke di. Lake pias di. Koson nang lake? Mesen nang ke di? Nang mat ke mesen la. Ai, ta, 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 ta. Lapu nat abang ke. Oh, kalang di. Kalang di. Nelitum lo kebang lo niki. Kalang di. Ya, sek he. Kalang. Ne bang, kimu cham lo. Ne bang, kimu cham lo. Kimu paneer. Paneer, kimu chutney. La non me chothor dun bom lo. Bolang li bang la. Non, itu non asal. Tangte finally friends, non neli mane biya along hedi, biya dam asar along neli non han an ketun anasi do, lasi nanglitum aphan hedi labangso han an ketun kopi item ma, mate kopi han ma, laso aputhak abang neli asap nanglitum aphan nangpachini ponpo, lasi nanglitum hedi a video abang nanglangdun bom. Lasi non neli nangpaklang lo kopi han ma ketun. Mane laso vegetarian ma, non vegetarian ma, laso aputhak alam nanglitum aphan neli non nangpachini ponthupo, lasi nanglitum langdun bom, lasi check ponthu. Nelitum ke meramis han si ketun lo. Meramis han si. Non jo kirung pulo. Meramis han di nanglitum nai di. Oh, chome, chome ta. To, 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 kardom de. Nelitum ke Lokhimon atum penang po di. Nelitum ke ok abang ke pathi longle. Kalang di. Han parbo niramis pensi. Oh. Chu ning chepangsam lo. Lasi klemlin jalin bom lo. Mesen sir, mesen, mesen. Neli ta la nanglitum aphan hedi laso neli channel hoi pen nanglitum la page lo pupo Lokhimon ke di. Lokhimon hok aron. Lasi laso aron jutang pini adam asar along laso apot neli la neli channel pen mane Karbi Anglong arat hoi aphan focus kuri piji mane aphansi neli ta nanglitum aphan bor-i ponthupo. Kalang. Kardom sir de. Kurang, kurang. To tangte nanglitum ke mo pen ta mane han ahui si manai bom ke di. Oh, kalang. Han ahui tun bom atum lo si nanglitum kopi ahan si non nanglitum ke manai bom ni. Oh, non nelitum bonai bom jo la hipi ane chip laso price bonai bom. Kalang di. Oh. Lasi nelitum along ke non namat ke nelitum ke ok ave. Lasi lahai pensi. Meramis lason si bonai bom. Kalang, kalang, kalang. To. Okay friends, finally jo, lake sarpimar atum lo, kove kelep lo lake. Lake sarpimar atum lo. Mane non la biya along aphan hedi, la kove kelep lo atum mati. Nangtum hani lang paklang pon bom lai koi le bro. Ini short video. Kalang lo. Alanglitum ke la alohi aphan nangchodet pen pachui hedi, alohi aphan koi ahu kelep lo alanglitum abang mati. Lake Lokhimon adhorom abiya mati pini ke labang ke sarpimar atum adress lo ke-et. Ya pekok hedi, lati ilitum chini nangpo. Lati kalang ma. Hai. Nangtum ni bom tha, nangtum meli nangpaklang thu bompo. Hai, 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 hai. Ke ladak abang ke non ke Oriang atum dei lake. First dei. Oriang atum lo. Ke an dak ke an ke stop atum lo. Non alohi atum aphan, rat atum aphan pachu, pajun aphan latum thik pon bompo lake. Oke, anan atum lo. Doga kona atum so. Atum anan nang bom ni. La, konat ke Romsi. Osomar kipi kithi sarpimar atum an kechuji aphansi non kadokave ta thik pon riti lo bon ye. Kalang la, la ni marli atum ni konat abang mati. First atum. Oke, Malong Ari. Malong Ari la Lokhimon adhorom atum abiya hedi. Laso video si pini nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Dak ke, konat ke, osomar, sarpimar atum si kecho kejunpo, non long off pen te. Alanglitum aphan ta neli kadokave aphan tame paklang ponpo labangso video. Nanglitum subscribe ik vek today, subscribe lang pote. Kadokave aphan ta lake Lokhimon adhorom abiya lo dei pini ke. Pangri pangnon pehedi ason lo. Punang lang tha, pung lang tha. Nangmen ason bongso? Ha? Nangmen he, nangmen than ta he. Koson ha? Siris. Kliris. Nangkur ke? Tusupi. Oh. Te nangmen ason ko? Kalang. Ani chobo pulo mang tung ke? Ha? Dei, kadokave aphan dei. Angton nangpaklang nangpo. Okay, friends, punat ke reception anat thulo. Non an pachobomlo. Alohi atum aphan, kadokave aphan punat an pachobomlo. Papor. Pen miramis. Kadang lo. Kecholok lo lo konat tadi. Pipi hano ko? Oh, kalang dei. Papor anke? Kalang dei. Nangmen ason ko, nangmen ason lo? Rong ko dei. Nang ko? Kya bha ko? Kalang dei. Son ko nangmen than tha? Tongka dei. Latum ta ani chelo dei, abongso atum ta. Yo, adi Mrs. Soli, ani chelo latum ta. Lama stress atum yo. Bilik bak atum dei yo lake. Han tumi bik bik. Aha. Non abang an pachobomlo, konat reception atlo guys, sandi lake dei. Neli paklang ponpo angton. Nangtum si hedi. Video bonta chokche peset piado thai sita nanglitum diya pon he. Chokche lele dim an ke nanglitum diya pon ma. Pen te nanglitum aphansi chiningri ponlo video abang hedi. Kim abang subscribe ik tha lapu nat abang te lake puya Korean atum. Kalang lo friends, finally non nanglitum aphan neli pomo pen nangpaklang ponlo, mane ladak pini kosonsi biya ma, pangri pangdon ma, ante adam asar ma, kosonsi pini ma pala ma klardak nanglitum aphan nangpachini dei viewers korte ingir do-an pen subscriber do-an pen dei, apotsi nanglitum sitame mane neli ta lapuson mane non son biya along ke dei. Pini la Lokhimon adhorom along ke dei ta first time si pini nangkedun lang. Apotsi nanglitum aphan ta nang video nangvan pirom rom le. Kadokave aphan ta dei video van pirom rom lo. Ante adim ta midik la neli nung ta long side lang. Mane long ari ke side. pen de lapu nang thulang. Mane ketun kedang atum side dak. Lasi nelitum labangso video lang bom. Pen te kejut pen si nang lang bom. Okay friends, kadokave aphan tame pini a-video abang mate nanglitum aphan la-an pensi nangpaklang pon thekchotpo. Si dumi thangme kardom, puthot arni keme nelitum ichok thu nangde guys, tum tan sitame kardom kadokave.